Aphrang pini labangso APHLC atum kachesong, mane memorandum kepi rat DC office along kepi. Lasi labangso kachesong along ilitum montri MAC alangliphan, si bang adupan lo. Kachesong lo, lapen memorandum kepi aphan nangtum, kachesong pen. Pini nelitum APHLC mass rally dolo, Diphu along, LA pensi patirpi, lake Central Committee, APHLC pensi patirpi. Lasi nelitum pini kachesong, lake PGR, VGR alongle along, jitu Bihari atum aphan non pu arni anta eviction hai, Tuliram Ronghang. So, kopi apot ma, athe ajak pating re, ater re nangputa. Si nelitum lasi chesong nangkok. Lapen ke, laso kachesong, non ta latum ano chidende. Itum ke akimi akam si, alam si thanbom le. Sita BJP atum laso arju thekthedet. Lasi nelitum chesong nangkok. Nelitum kachesong iding olo. PGR, VGR puthak la encroacher jitu Kheroni along. Laso eviction nangji pu abang ke nelitum aye dingklui lo nelitum kachesong. Sita la BJP atum la jitu Bongo Sena ke lahai atum aphan kaphere, amat la Team Karbi Anglong atum ke non pu arni anta eviction haihedet. Non ta ako January pu pa ningje tangnelo. Lapuson si la pader bom. Anke aphrang ta la election, MP election aphrang ta non ke eviction do, eviction do te, det tangdetlo te, nelitum eviction pu. Lata pachobaidetlo. Lapen det ako High Power Committee seng tangnelo. Lata ako high power kali, less power pinaklo. Non pu arni anta klem thekthe. Latum kopilo, hadak ti banner poster ta damlo. Tuliram Ronghang amethang damlusi. Actually ke alangli ke amethang dam nangne. Department atum do, keklem atum do mati. Sita alangli isi amethang chephat therak ason pinak. Lasi laso poster ta ingsek lap, ajo angbong ingsek lap, var lap, la Bihari encroacher atumlo. Lapen itum mobile pen birta longlo, tovar hanglap pusi pu. Itum nangchesongji atum kevang ha West Karbi Anglong pen Dima Hasao pen kevang amonit atum hadak gate along hanglap pusi pu. Lasonsi, ha? Dillai, Dillai. Dillai along ta hanglap pusi pu. Lapen West Karbi Anglong pen kevang longle pinlo. Lapuson pinak lasi, actually atum ke kaphere, APHLC aphan kaphere, laso apotsi kekhang lapu yo. Pen atum ke aphrang ke eviction ahut ke police ave pusi pu, security ave pusi pu. Non konat police ke-ongre lonte. Non hajar hajar police, non konat police non ke-ongre. Jo lason ahut APHLC aphan kaphere lagi. Lasi la nelitum abang ke democracy aram pensi kechesong lagi. Jitu Sixth Schedule area, laso area si longle encroachment kori la Bihari Bengali atum. Lasi latum Phelangpi je Kheroni jitu encroachment lake eviction beng ni. Pen along kaprek do dang Uttar Borbil along ta PGR, VGR alongle do. Hala dak ta pader nangnelo. Lasi prapjin pen eviction nangpo Uttar Borbil along ta. Lapen ke Honglokpet along ta PGR, VGR alongle do. Hadak ta eviction nangji. Lapen ke Bokajan, hala, konelo, Bokajan area along ta dolo, PGR, VGR alongle. Hala Jadhav Grant pu along, hadak ta PGR, VGR alongle dolo. Lasi halaso along ta eviction nangpo, pader o nangnelo. Paderlo te alangtum mo aphi ke responsible che-en nangkokji, alangtum therak memeji. Ba latum pini akesung padet tahai mo aphi. La law and order pen action endet tahai. Lasi apor kedo ko latum lahai akam klem pame nangpo, Karbi arat, Karbi Anglong East West arat pen Dima Hasao arat aphan ingthon ra. La PGR, VGR alongle abang ke prapjin pen eviction nangpo. Lapen ke along doselang Diphu Railway Colony along ta ladak ta Supreme Court lapen High Court order do. Ladak ta latum eviction nangpo. Lasi kodak pen pachinilo. Chesong lake aye dingklui pen la rat akemang Autonomous State Article 244A. Laso Autonomous State pideret. Laso kopi apotsi pideret, non ta 73 year par-etlo. 1969 pen nangtum hisap tha, halaso ta APHLC pusi chesonglo, laso pen langdam lote, 73 years par-etlo ta nangpu arni ta latum autonomous state laso pithek-edet. BJP atum ke triple engine sorkar pute, kopi pusi phelarerelo. Kopi pusi nangpu arni anta state pithek-edetlo. Labang ke isi adi langdamte kethekthelo latum. Mane Team Karbi Anglong. Latum actually ke follow dun nangji. Kosonsi la neighboring state atum state kelong ma. Laso charli dun nangji. Non la kedamtang Meghalaya state kosonsi state kelong long ma. Latum ke jitu election kehai tang, latumsi chiriyan si, chiriyan det aphi si latum state kelong. Lapen ke non het jong la Telangana state ta lason thaklo, latum ta election haidet aphi si, latum chiriyan det aphi si state kelong Telangana state ta. Lasi lahai ta charli dun nangji Team Karbi Anglong. La CM pen seklok, lapen MAC, EM, lapen chairman, lapen ke MP, MLA atum amek jangjoi latum. Lahai charli in thekthe. Pen ke latum keklem kangtung tebon actually abang ke. Non ke la BJP, Bongo Sena, itu Bengali atum abang ke non ke non het ta latum Silchar along. Itu mini secretariat vanthe-etlo. Mini secretariat mane state along thu-etlo latum ke non het ta Silchar along. Lasi hadak ta opening kori-etlo de, jitu. Hala Hochibaloi, latum hadak ta opening kori thu-etlo. Ke hadak ke bangtum keklem joijoi thekpik la Bengali Bihari atum abang ke. Sita itum Karbi kachekrong, jitu Tuliram Ronghang, CEM kachekrong, la klem joijoi ra, lahai ke vandet nangji pulo, state abang ke pachun pi nangji pulo. Athe latum ha election haiverve. Election ke phong haiji pura latum ning chethe nangne haiver nangne power kedo verve. Lasi power kedo ko latum Tuliram Ronghang misuse kori nangne power abang ke. Lasi laso jitu Team Karbi Anglong atum anta lason thalo, latum ta chematha nangpo, itum ke state kevan nangji athe power ke longverve, election ke haiverve pu chematha ra, latum state vanvek nangpo. Athe power misuse lok latum. Non ta kepader lok nangpu arni ta lasi itum pachinilo pini sodak pen. Laso PGR, VGR alongle abang ke prapjin pen eviction nangpo. Eviction si tik abang nelitum sangselo.